Nakaroon dit irugi mga kasin nga ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga maibasa ita nga malem ang gapukin ni Gestoni nga dinan inlanad ti address na ana paulwan. Bad influence. Sagudayan nga ron ti surat ni Gestoni. Dear Kasin. Sakbay man nga inak binsa-binsayan kasinyong dati pakasaritaak nga kahit kung itaklin iti dati nga programam ken pagkidawak pa yen iti pamalakad yo. Kablawang ka man iti naragsak nga aldaw yo di tanemar si studio nang runa ken kangatimon dati nga programa. Kasama ti nakablaawak dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya nang runa kadagiti naayat nga sponsors ken dagiti mangmangted ti balakad. Awan ti dimdimteng nga nakana nga parikot mi ken ni Miriam nga asawa kasinyong. Takalpasan ti panagkallay sami, panagasawa mi, ken naaddaang kami iti bugbugtong nga anak. Nagbalbaliwakon. Ken nasawen, impamaysakon ti pamilyak, inidjakon dagiti barkadak, ken binawasak maten ti bisyok. Aklonek kasinyong sakbay nga nagasawa kami iti asawak wenno sakbay nga nagkapamilyaak. Buong ti ulo dagiti naganak kanyak idi. Gapo iti makunkuna nga impluwensya nga dakes dagiti aglawlaw ko. Naibarkada ak ngamin iti saan lang nga may maysa no diket adu. Naibarkada ak iti adu nga talaga nga troublemaker. Naibarkada ak kadagiti na bisyo. Nalaing nga uminom iti arak, ag sigarilyo, ag sugal, ag babae. Yan tangay baruak mo't pala iti ka awan ti makitak nga dakes na. Dadya lang ano, dati maagrabyado, adama dati part paset ti bagik nga makonsensyaak. Ngem gabutan na sayaat pod kanyak dagiti barkadak. Tas saan dagmet nga baybayan no siyak met ti agkasapulan ti tulong da. No siyak met ti mapatrobol siyak ti kurso na daan dagat isalakan dak, resbakan dak. Nang runa iti imbilang ko nga kasla kasi singidan nga pagayam ko wenno deti bagbagatay nga best friend nga ni Lawrence nga panagriknak ket imbilang nak nga kasla bukod na nga kabsat ta awan ngamin ti lalaki a kabsat na may sana nga lalaki kadagupan da nga kakabsat ket kasla iliwin na kano ti maadaan iti lalaki nga kabsat ni Lawrence nga adda mabalin ti pamilyana ni Lawrence nga kanayon nga mangbangted kanyak ti igatang ko iti baro nga arwatek idi ni Lawrence nga kanayon nga isut agpaala no agiinom kami ket no kantsawan dak nga awan ti ambag ko pasimple nak nga iyawatan ti kwarta tapno laeng saan nga mabainan ti riknak ni Lawrence nga idi agbasbasa kami no pay saan ko nga maiyulo no kasapulak tinayon ti pagtuition ko ta saan nakabailan dagiti naganak kanyak ti mangted ti pagtuition ko ik-ikkan na agingga nga idi agpamilya agkasinyong sakto met idin nga mapan iti Hawaii ni Lawrence nga idi agproblema ak iti panaganak ti asawak ni Lawrence ti nagkamangak iti nagsakit ti anak mi nga ni JM iti dengue ni Lawrence ti nagkamangak ket tunggal adda ti kasapulak nga awan ti amok nga pagremedyarak may sala nga awag ko ken Lawrence alisto nga mangted alisto na nga patgan ti kiddaw ko ken kuana
Iso nga ba nagtalinaed ti kinasinged mi kasinyong ure no addan iso na di Hawaii ket addamot ten pamilyak. No pikasta? Saan nga nagbalin nga limed iti asawak ti us-usto nga ugali ti ibilbilang ko nga best friend nga mangibilbilang met kanyak nga kasla kabsat. Ta at the time na idi nga nagbakasyon iso na agasawa kami idi kini Miriamen. Ket gaputa saan pa nga ammo ti asawak ti ugali ni Lawrence pinalubusan na. Ngem naduktalan na nga tinapanan mi ket kadagiti lugar nga saan nga kayat ti asawak nga papanan mi. Kadagiti lugar nga adda babae nga mabaybayadan. No pay sa anak met nga nangitable wenno sa anak nga nang garaw iti babae. Adala ta deti panagatap ti asawak nga amangan no agul-ul budak. Ngem amo ti Dios kasinyong nga idi agbagbakasyon ni Lawrence ket kuykuyugek nga mapan iti beer house mapan mangiruar iti babae awan na pulos ti panggep ko nga mangiruar met tapan panunutek nga addan asawak addan pamilya idinto nga ni Lawrence awan ti pamilya na iso nga baybay aklata ngem ko na ti asawak ket agnanayon nga ta nga kasta nga makatepel ka. Ha? Gagangay lang ako yugik ni Lawrence ta mailiw nga rod. May sa single met isuna. Uray pay naala sakit kitaan nga si ka nga pamilyado. Ka naasawaan ket kuykuyugem deta ti may nga tao nga mapan mangbasbastos katigi ti babae. Saan mo't nga kasjay? Saan nagbabalaon iti panagkita na ti babae ta magatadan na dagiti babae tunggal kayat na tagpapas iti ragsak gatangin na ti dayaw ti babae wenno anya ket pagayatan mo dagiti babae ta sungor ti pagsapulan da ket mayat ka met siguro akit gaputa kanayon ka met idi santay nga nagasawa kasat aramid mo idi isu nga kanunungam lata deta nga best friend mo ay na bakit nabayagan na inidyak di kay kasta nga aramid. Manibod iti nagasawa ta. Saan ko na pinanggapay ti mapan kadagita nga lugar. Kung namlatamot ket apeng nga rod nga itatadda ta best friend mo. Sumurot ka? Mabalin maglata nga dito kilatan wining kilata ti balbalayen nga saan ki nga inom iti kadagita nga pagkiinumanan nga da babae na. Ket no kaya tatmapan mayroon ti babae, api nga nasken nga kuyugan. Api nga nasken nga surutan. Api nga sumurot ka. Apay, ilibas mo mat, ti mayroon ti babae kasta ka di. Saan bakit? Si kamit saan ko ulit makatagari, ang mga numangin di JM. Diyan kaya nga mangag nangagap apata. Ket no di mo kahit nga agapata, liklikam dita nga Lawrence. Bad influence king ka data. Unay ka matin bakit? Itilas ti panagdinata ka sa gasawa. Awan iti nakadamdamagak nga madi. Awan ti nang nangigam nga madi nga aramid ko. Awan ti nang nangig mo nga madi nga nakaidamdamagak. Wen, angin apay orayag pela nga adda. Bagbagaan ka nga rod. Saan mo nga orayen nga dumteng ti panawin nga makaaramid ka iti saan nga nasayaat. Just Tony, dumagdakal hindi anak ta. Saan ka di nga kastiang, kaanumot nga dumagdakil ti anak ta. Isot pakaaramidam ti saan ta nga pakarakrakan ti pamilya ta. Alam mo na. Ikariking ka. Kuyugak ni Justoni, awan ti dagas ka aramidek. Ipagpagapuklaing ti kinasayaat na, saan lang nga siyak. Saan lang nga siyak ti nakaramidan na itinasayaat. No malagip ko, amin nga tutulong na kadata. Ngim saan nga rumbi nga isidir na dayjay. Babae ni di pa ng kuyog makengkwana, iti may isa nga banag nga saan ko mga rumbi nga aramidin na. Binababoy dito nga aramid. Kadto kayat na ko edi, mga iti nobya na agarang, agasawa, ta saan nga kasta nga mapanagbaybayan ti babae. Na nakaalas kasi ka sumursurot kay kengkwana. Sana, sige. Bamta ka sa ritak ton, Justoni. Mapainak lang aming kengkwana.
Ay, naka, dahil ka na mong gibagbaga nga mabain ka. Kat siyak nga rod. Siyak nga asawam. Saan ka nga mabain ka niyak? Nga siya asawa ka, mapan kay dyan nga lugar. Magastunan. Sorry. Di nagpandemya kasi yung saan nga nagawid dito nga nagbabakasyon ni Jestoni. Kat kas lang dakkel abang arti asawa. Tano idikit tinawen nga agawid ni Jestoni, tinawen met nga agapa kami gapo iti susurot ko kenkwana. Upat atawen kasi nga saan nga nagawid ni Lawrence ket upat atawen nga saan kami nga nagapapa iti asawa. Aging nga itilaeng kalabes saan lang nga nagawid ni Jestoni tapno agbakasyon no diket pinagawid da gaputa na deportar gayam. Anya? Indeportar da ni Lawrence dito'y Pilipinas. Saan lang agawid tap nagbakasyon. No di kat ag-for good dito yan. Saan to nagsubli di Hawaii. Oh my God. Ken, ano nutem ti anak ta? Agad adalin ti anak ta, Jestoni. Saan mo ibagang sumangpet ni Jestoni, ni Lawrence? Kas di sigod nga aramid yu. Ngayon ka sumursurot keng kuana. Namapan ka dagiti bar. Karigatak nga. Agkad-kad no awisan na. Kasta ka na yun ti pagpagam. Saan mo mo't nga mapatgan, saan mo nga matungpal. Takanaan mo ibaga nga mabain ka. Takanahin naman isidirking ka, di ka tinitultulong na. Apay, sikala ka di ti mabalin na nga pagpakuyugan? Ano mapanagaramit ti madi? No mapanagsugal? O, saan mo nga ilibak kanyak? Saan lang inom ti obrayo? Saan kayo nga mapanditapalutan weno galyera? Mapangkayot kasino? Diyak amo no, mapangkay agsapol iti sa bali nga pagsugalan nyo. Kalpasan na mapangkay aginom. Mapangkay agbabae. Saan? Nilaing Lawrence, ti agbabae. Oh, kat? Ano? Ikarigatak nga kasarita ti gayem ko. Nga pagusto aklat maminsan. Kaapi namin naskin nga pagusto maminsan. Mabalimad nga maminpinsan nga pot demon. Dita kasta nga aramid yu. Saan ka nga sumursurot? Da kami ti pagbalinem nga pambar mo. Da kami nga aginam ti pagrason mo kenkwana. Nabaring no maawhatan na. Iso nga rod nga sumurutak. Iti maudi agundaway. Tapno makasaritak isuna. Alan, pagustuhan naklaeng. Amok ti gayem ko. No saan ko apadgan? Baka no kaguran na kat mananon kaguran na ka? Apay, kabailan matan nga biyagin na kami. So, nga saan mo kasapulan ti tulong na? Anya piti maitulong na nun deportar mo dito yan. Panunutik lang yung tinagkadwa mi. Kasaritak nga na sayaat. Di maudi nga gundaway. Pagusto ka lang. Sa ibagak to kenkwanan. Maudi di jayen. Nagrikat ka talagang kakasarita. Nagrikat ka nga makaawat. Ala, bahala ka. Katsape ko tapod no dahil tangay bagam. Nga maudi nga gundaway nga sumurot ka kenkwana. Tano saan? Makaamukan. Saan kanton nga bagbagaan pa? Makaamukan tumutin iti biyag mo. Jestoni. Unay ka matin, Miriam, magsubli ka.
Oh, okay, saan ka maununi ita? Diyos doon eh. Oh, Lawrence. Di mo ka dilat. Di mo latta kaya ti mangi table. Uri saan mo nga sagidin, saan mo kasaritam laeng. Tapos saan mo ngagmay-may samot, deti ka-table ko. Di ba? Di namin, Rika. Baby. When baby? Oh, ikam laeng mo, di kadwa ni Rika, tatno damat ti pada na nga babae, di ti table tayo. Sige lang, Lawrence. Okay lang. Umanay deti San Miguelite nga ninumekon, kin deti maninga pulpulot hanek. Sigurado ka? Amo mo awan ti asawam. No awan ti pamilyam talaga panunutik nga bakla ka. Ang ama mo kamay. Sakbay nga nag-asawa ka. Pukit pada kamot nga rawot mo't iti babae. Pada kamot nga narawot ti kepyas ini. Iti DJ pare. Nagbalbaliw kitan. Damot asawa kon. So saan kun nga kasapulan pa iti babae. Oh! Nagswerte ka ron ti asawam. Are, nagswerte ni kumare. Sa bagay. Ayun gayam. Into no bigat, itawas ko to ti pasalubong ko kini JM, ti anak ko bunyag. At damot para kin ka, damot para kin misis mo. Tauri no, sa anak nga kursonada ni misis mo nga barkada, magad. Adala tamot para kin kwa na. And syempre, itad ko tamot ti para kin ni baby. Chocolates, baby, ken mo? Yes, baby. Kadam. Sana bale. Saan ka dahil ti umuna ken maudi nga panangi table ko ken ka, baby. Subya-subyanan ka. Nang runa. No mapagustuhan na kita nga rabi eh. Ha? Nang runa masatisfy nak. Depende, baby. Opo. Sigurado ka nga di mo kakit ti mangirwar ti babae. Last chance mo, parang Juston eh. Saan nga talaga, parang Lawrence? Sikalatan. Sige. Angem. Kuyugin na kamlata Siyempre, sikat di mangi-drive ta kutsek. Sige. Awan di problema. Baby? Yes, baby? Anya ti kahit mo sawin nga depende itay? Ano masatisfy ka? Saan ko bagay mga naibagaking ka? Saan ka lang nga i-table itang arabi baby? Anya? Kahit ka nga irwar, syempre. Alam mo nga sarsarita na lang. Kalpasan na nga may ibus tayo dito nga bucket. May ibus mo tumit siguro, dito tatalo nga ladies drink mo. Kahit ibarpain kanton. Kwa? Ada ka di problema, baby? Baka pare, baka saan nagpapabarpain suna. Babalin ka di nga. Ada ka di mo ti saan nga papabarpain dito yung discoan, dito yung beer house. Saan ka papabarpain, Rika? Nabayag na saan ako nagpapabarpain, baby? Saan na mabalin ka niya ka? Ibarpain ka At nga ti maghanap ko, agsarsarita ta lang. No, agka-table ta lang, aggabay ta lang. Kaya't kumit siyempre nga matagikwa ka, Rika. Tapno mapadasag mo't tilaing mo, nga mang romansa. Pasensya kan, baby, nga nabayagan nga sa anak papabarfine. Sa anak ko nga rumrumwar, sa anak ko nga sumursur. Ay, posible. Apay, basit ka di para keng ka, datay regular nga bayad ti barfine dito yung beer house. Saan mat kiti, baby? Ang agpapaitay bulakla. Sa anak agpapairwar iti lalaki. Imposible. Kat no ibagaking ka nga, ikang ka iti 10,000. Well, bayadan ka iti 10,000. Sa bali pa iti ibayadan ka barfine mo dito. Di 10,000 bukod mo laing. Pagustuhan na laing itang arabi Rika, baby. Itapay, tanakasarsarita kan. Naapurusa kon tilupom. Nadingkadingkal kon ti baruko mo nga nakalukluk na. Kurang nalaingan kat maagkag na kita bibig mo. Ken siyempre matagikwa ka.
Kahit mo sa malaksid iti pag-bar fine mo, ita kahera, ika nagtupit 10,000? Wayne. Oh, ang yung kwa. Oh, madi mo kayat? Sige, nayunak. 15,000. Ay, ala, basin lang agatad kanyag deta 15,000. Nulaki di umanugod ka. Agad, baka numaramanan nak. Ang kanton gagpabayad. Kit mo sawan? Ikanak, no irwarnak. No manugotak ng irwarnak. Matagikwanak. Ikanak iti 15,000? Nalawag nga isot imbaga king ka. 15,000. Iyawat ko amismo king ka. Sa bali pa deti porsyentom to, di tabar. Oh. Kwa. Oh, sino tikit kita? Ha? Sigurado ka? Sigurado ak. Sige. Umanugutak, baby. Oh, ikaw nagtupay. Ay, maragsakan ak tayo manugot kamit laeng. Mala, sige. Awan danag kanya, awan problema kanya. Itid ko ta 15,000. Kalpasan na nga matagikwa ka, Rika. Mabit laeng nga ron. Tayo naklagsukat. No, sige. Kunakbot keng ka paring Jestone. At daayamod babae dito'y bar nga agpapa-table nga di na kaya ti perwar. Oh, kita injayak laeng ti 15,000. Imanugutin. Iso nga sulitek ita nga rabi. Sulitek jay 15,000. Alawin pare. Kwa. Ni agor ka. At damat na pan kinasarita ni Rika nga. May isa nga waiter. Nga kasla kaap-apa na. Ni, agap-apa da nga talaga ti may isa nga waiter. Ay, mabit laeng. Pare. Mabit laeng tayo nag-agbarpain. Nagkasarita dya kahera. Tayo bagag nga ibarpain ko ni Rika. Sige pare. Agturong dito dati waiter nga kap-apa dati ka-table ni Lawrence. Umay dito eh. Api nga ta. Naimbag nga rabiyo, sir. Naimbag nga rabiyo mo. Ading ko. Sir. Awan ti order miya. Sir. Kan ano yung kadi dati kaabay yung. Dati nangi table kini Rika, sir. Ni Rika. Barkada. Gayem ko nga gapo di Hawaii. Ape ka di, ading ko. Kwa, sir. Mabaling ka di nga kasarita yu ti gayem yu ta. Ibabawi na ti panangirwar na kini Rika. Anya? Kahit mo nga kasarita, ti gayem ko nga, ibabawi na nga irwar na ni Rika. Wen, sir. Ngamin, sir, napayag nga saan nga papabarpain ni Rika. Jack lang, Jack sigurado no, umanugot isuna, ading ko. Ngamabay. Api nga kayat mo nga kasaritak ti gayem ko, nga ibabawi na panangirwar na kini Rika. Agkapkapin ano kayo kadigin Rika? Asawak isuna, sir. Anya? Wen, sir. Inimabulan pa ti anak mi, sir. Naira na ngamin nga agap-apa kami ta. Masakit ti anak mi. Kat awan ti na iremedyo nga igatang ti agas na. Kat kwa ko ma. Kasarita yu ko ma, sir, nga mga lalat sa bali nga babain.
ang mga no naalo ko ilatrik na ni Rica, sir, ta kasapulan kami ti kwarta. Angin, sa anin nga pabarpay ni Suna, sipo didi, nagden na kami. At dan inim mo bulan ti anak mi, sir, pangasiyo, sir. Pangasiyo, sir. No, adda pamilya ayo, sir, maawatan dak ko, ma. Ang ading ko, adda pamilya kang paiso. Kin maawatak tirik nang. Sana bale, padasik nga kasarita ti gayem ko. Angim no saan nga umanugo ti Suna. Awanin ti maaramida. Ala, sir, pag-aasiyo, sir. Alukuyin yung tirik na, sir. Diyak kahit nga deti ti pagpakaperjan ti relasyon mi ti asawak, sir. Nagbalbaliw kami, sir. Dito ilat nagamamam mi ngagpeso. Nagpapabarpay ni Rica. Rica. Ngayon di nag-asawa kami, sir. Nagtulagan mi nga saanin ngagpabarpay. Nga patable lang. Para ka ti anak mi. Italain nga umanugot nga may ruwar, sir. Diyak kahit nga may ruwar isuna, sir. Ala, ading ko. Aramidik ti amin nga kabailak. Tapno maalo ko itirik na tigayim ko ng saan ko may pasigurado keng ka. Please, sir, magbakaasik ka, sir. Diretso ako makini, sir, ni mabuting sir. Ang mga naisot pa ikatak iti trabaho. Ang mga nukagura na ireklamo na iti manager mi. Baka ikatin na kami ngagpadpada kini Rica. Sa, ada yumit nga rin ti pampamilya mi, sir. Awan tinamnamaan mi nga pamataudan mi ti kwarta no di trabaho mi dito, sir. Tilang kanit ko, sir. Saan ko mga sumursurti sa bali nga lalaki ni Rica. Iso nga pang aasim, sir. Tulungan dak, sir. Kasarita yu tigayim yu, sir. Parang Lawrence. Pare. Talaga ka din nga saan nyo kaya mapalag-check-in? Sa anin, pare. Isubay ta pag-check-in. Ken kurang na ti kwartakon. Tadeti kakaiso na nga kwartakon. Ited kuntokin ni Rica. Numalagip mo. Inkarik nga ikakti 15,000. Ket no mapantay palag check-in. Baka kurang dati ited kuking kwana. Iso nga dito kami latan kutse. Ket saan ka lata kumitkitan? Taditi latamat din. Ti pangbawi ak deti 15,000. Di ba, baby? Sige, baby. Ito nung dakadagos malpas. Wala. Angim kastiro na. Solitik na umuna. Dati itid cooking 15,000. Amo, nung magusto ak laki diti performance mo. Ado pa iti kwarta kiti banggo. Subyanan ka. Tapno na di kasta. Ake maramanang kan tumanain. Sige. Alang nga din. Paspasan ta nga ro. Tapno malpasan tapno makasubliak. Ada nga minaskin nga asikaswek. Apay, kit nabayad akong di barpain mo, na mabalin ka ba't nga isubli into no nasip ay nalawagan? Ada nga minti importante nga ramidik iji bar. Sige, no, isuti ko na. Sana bala. Basta lagi di maalak ti kayat ko. No masatisfy naglagid di, isubli ka nga isubli at agos di bar. Ngayon, tandaan ham, no mapagustuhan na, subya-subya ng kari ka, baby. Sige nga, Rod. Erogyanta nga, Rodin, baby. Oo na yan. Walaking kuwana. Di imbagak nga. Ada asawa ng kawaiter ni Rica. Imbagakin kuwana nga saan nga ituloy. Nga pumili lang hindi sa bale. Yung saan. Talaga nga nakaikid din yan. Nga kaya't nakanupay nga naasawaan ti irwar na nga babae. Adda ka nga maganasan. Paunay, ti pa nang sulto-sultop nan. Diyos ko. Kayang-kaya na palagayam ni Hawaiano. Ang makonsensya. Maasya naklaunay iti asawa na nga waiter.
Amok tirik na naasawa anak. Jakmat kayat anga mapasamak ti kasta kanya. Nga ti asawa nga ipatpatid ko. Ti ina ti anak ko. Kat pagpapapasan ti sabali nga lalaki. Apay nga ti pulos ng Rikna dati nga Lawrence. Handa pulos nga pinanulo ti Marikna ti asawa ni Rika. Kinuray ni Rika. Amok nga ammo ni Lawrence nga napilitan laing ni Rika. Taimbagakin ko ana nga masakit ti anak na. Ang nagkatawa kit di. Sana ibaga nga kay kayat na pay. Tano agkasapulan nga talaga ti babae. Ad nga ilalaing na ti performance na kunana. Talagang agpaiso. Paunay tinangag kon nga panang sulto-sulto ni Rika at ti itlog ni Lawrence. Kita ang mambat ti maaramidan ti tao no talagang nga kapit sa patalim. No nakangis-ngisit dagita itlog ni Lawrence, awan laking kwana. Kasla di maarik nga nang isak-usak mo ng dilpa-dilpat. Ita, ay, pauna yan. Tiket paot nan nga mang panpanakpak. Iti amuna lang arudin nga naasawaan. Amuna nga ita nga gundaway kat agsangsangit ti asawa ni Rika. Bayat nga panpanakpaken na. Diyos ko. Maudi nga talaga dito yan. Maudi nga isusurot ko. Saan kunto nga kuyugin sunan. Agpaisyo ti ko na ti asawa. Bad influence isuna kanyak. Ang imapay nga uming-ingar ti kukwak. Jak kaya ti aramidin na. Jak umanamong. Tadakas tinaramid na. Taadang masaksaktan na sa bali nga tao. Ngimapay nga mangmangig ko kit makaarimag. Makautugag. Makaawid kam ko man. Na may ipapas ko dahito yung kinibakit ko. Oh my God. Di na pala nag-check-in ngamin. Ya, siyak samot tumuno na ngaglipas. Palalayo nga dwa. Rumuwarak kumangam. Nalamag di tarwar. Ano saklatan ngikitan dito rearview mirror. Papa, dikit laing nan dito nga hoyanon. Maday. Jak makatal na. Neri, napungot. Plaster ko man. Ay, dikit paot nan. Nagtumarsamot ti agas dito nga gayim. Gayim ko. Malalayo. Makapaapal kayo. Lukas tilakas ti baka jak matungpal di karik nga sa halak to nga sumurot. Madi, just to agpokus ka. Agpokus ka. Bakit? Agreeing ka? Agreeing ka? Apay, basta, uy, apay ka labusan, nak. Okay, basta, alam na, pagustuhan, nak. Pagustuhan ng pang-asim. Dito, nakatuturo ka, di siya riningnak lang para ka daita. Tulog biyatan. Tiladang nga, wala na pang-asim. Pang-asim, nakang-ingar eh. Nakatangtang ka rin. Tala ka man. Ay, ngunit. Kulak tupay. Saan na kayat? Saan na kahit no kasi kat nga mabigla. Inak na di siya rin. Ano sak mata dito siya rin. Naikamot ngamin, Lawrence. Makapaapal ka. Hindi kayo pala ka nag-check-in ngamin. Tapos saan nang mapapal. Tapos saan ko ka mga nakita. Nasirip ka nang narami diyo. No.
makonsensya ak launay kasinyong gapo iti napasamak. Nga nagpagpakaasi kanya ti asawa ni Rica ngem awan tinaramida. Nga kasla pa nagriknak ket may sakpay nga accomplish wenno adda ti part ko tapno mapasamak tinapasamak. Gapo ta siya tinagserbi nga driver dagiti dua, nagserbi nga lookout da bayat nga inaramid da ti saan ko marumbeng nga mapasamak. Nga bayat nga aramiden da tinaramid da ket addag sangsangit nga may sa lalaki. Ken adda posible nga marakrak nga pamilya. Inkarik iti asawak nga maudin daydi nga isusurot ko ken ni Lawrence. Nga medita awisen nak ni Lawrence manen ket kunana ipamindwana kanon ni Rica. Nga nagsinada kanon iti asawa na. Inpudno kanon metlaeng ni Rica ti sitwasyon na ket isina na kanon ti asawa na ti piman nga asawa na. Ta isuda kanon ti agden na. Ha? Anya? Amok ti gayem ko kasinyo nga ni Lawrence. Amok ti ugali na. Isungar nga na ideportar. Indeport na dito ita. Madidigiti aramiden na jay Hawaii. Saan lang ada pakiramanan ti droga no diket babae. Kanayin nga maipatrobol ta naisem nga pumatol iti babae nga naasawaan. Ngayon to no maumaan na kasla basura natan ibileng na kat sumapol tumanan ti sabali. Kung baga ket homewrecker kaslang pakaragsakan na nga adda madadael na nga relasyon. Ket amok nga kastalaeng ti panggep na ken ni Rica. Sa anak mo na maasyan para ken ni Rica. Maasyanak para iti asawa na. Maasyanak para iti anak da. Alawen agpeso. Adda pala maited ni Lawrence ken kuana kay iti anak na itata adda pala kwartana. Angem kasano nga rodin no may buston. Saan met nga rodin ngagsubli di Hawaii. Kasano saan nga ikan ti pamilya na ti kwartana ta amudamet ti aramid na. Amudamet nga saan nga nasaya at ti pangibusbusan na. Kasano nga rod no agbalinton nga tambay when awan ton ti kwarta ni Lawrence ket masursuro nanton ti kumapit sa patalim. Makaaramid iti saan nga nasayaat. O di sinayang laeng ni Rica ti pamilya na. Anya nga ta, sumurutak nga ta. Takasaritak ni Rica. Kasaritak nga saan na sumursurot kin ni Lawrence. Urnusin da ti relasyon ti asawa na. Panunutin da, ti masakbayan ti anak da. Taawan ti agruuri nga napintas nga masakbayan na. Wino masakbayan da nga agina, kin ni Lawrence. Angem sigurado nga, kaguranak mo ti Lawrence. Kin maysa, kaguranak mo ti asawak. No sumurutak man kin Lawrence. Nari, jakmot kahit nga ilawlawag king kuana. Jakmot amo nga ibaga king kuana no apeng nga sumurutak. Saan kong maibaga king kuana? Di pudno nga napasamak. Anya nga ta? Baybay akadilatan nga mapasamak ti kayat nga mapasamak ni Lawrence. Baybay aklatan? Tapno saan nga madadahil ti relasyon mi iti asawak? Uy naging makonkonsensya ah. Makonkonsensya ka sinyo. Konsensya nga ta dito eh. Uy no maganasak ti sumurot. Kinagdengeg. Iti unig ti kutse. Ay! Focus. Focus yung. Focus just to ni. Bala ka dandakman kasin pangaasi yun no da kayo ti adat sitwasyon ko baybay akadilatan Lawrencen sa anak ka sumurutin ti panunutek ti asawag uri no makonkonsensya ak weno anya adda ka ti amuyo nga sabalin nga mabalin nga ramidek dahito nga rod ti pakabuklan ti pakasarita ak kasin yung nga mabalin kumot nga liklikan ti bad influence nga pagayam ko
angin makonsensya agmat. Sabi ko makit na kay batit ada, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, dito nga pakasaritaag, kasinyong, kitagyaman aklaunay kadagiti makaited ti balakad, ken kangurunaan na nga pagyamanak, ket tilaing ken anus mo nga nangibasa dito nga surat ko. More power to your program. God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Jess Tony.